Untuk rekan-rekan semuanya, karena kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya, ini mungkin lebih merapat ke depan. Kepada rekan-rekan semuanya, bisa lebih merapat ke depan karena kita akan mainkan lagu Indonesia Raya. Untuk teman-teman singa bareng bisa lebih merapat ke depan karena kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Untuk teman-teman yang masih di belakang silakan merapat ke depan. Radanya untuk rekan-rekan semuanya, kita mengambil sikap. Dua orang saja. Bisa dimulai, silakan Mbak. Indonesia. Ada beberapa hal yang harus diperhatikan oleh rekan-rekan semuanya. Untuk acara di area taman ini gratis, tetapi untuk masuk ke dalam museum diwajibkan membeli tiket seharga 30 NT. Dan yang terlebih penting lagi yaitu larangan merokok di area taman. Untuk teman-teman semuanya, kami memohon kesediaannya, kerjasamanya untuk tidak merokok di area taman. Terima kasih. 请大家先注意一下，因为表演还是活动要开始准备哦。
我们可以一生体验金家，还有个两个地方台北博物馆。 可以，我们进来的。假如说在后面，还有在那边，就买票30块而已哦。还有记得哦，大家在这里的地方不可以有抽烟。谢谢大家。Dan sebelum acara kita mulai, kita akan membacakan beberapa susunan acaranya. Yang pertama yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Yang kedua itu pembukaan. Pembukaan di sini akan diisi oleh sambutan dari Kepala Museum Nasional Taipei, Ketua Himas, dan Brilliant Time. Dilanjutkan dengan acara pemotongan tumpeng. Selanjutnya yaitu penampilan dari UT Dancer, penampilan dari Singo Barong, penampilan dari Tan Gamyong, penampilan dari Kapak Sip. Lalu dilanjut dengan lomba. Acara selanjutnya yaitu dari UT Dancer.好，先给大家讲一下我们的活动是什么活动而已。第一次呢，我有请那个我们的孔达的学生，就是想说乌德田胜，他们有表演，就是大力神巴从兰蹦的。后来呢，就是请很大的活动，就是胡椒舞，没有叫没有。后来有一个大力朋友。 再来呢，有那个表演从大坝竖井，再来就是我们印尼的很可爱的比赛，再来就我们的古代的学生表舞，就是大理三张，各三个人。后来呢，我们有表演就是比赛跳舞的这样子。 后来有fashion show，就我们的 sponsor 活动，就是想说学妹的。后来我们也是请乌德田生再来表演，再来就是从 BS 和爹的表演，然后讲一下是那个学妹的单一 number one。后来我们是结束了，跟我们大家一起比较，谢谢大家。 Baiklah Mbak, sekarang kita akan masuk ke acara selanjutnya yaitu kita pemotongan tumpeng dulu kali ya. Untuk teman-teman panitia bisa dibantu untuk mengambil meja. Pemotongan tumpeng. 我们开始有先接tumpeng哦，请大家可以卷免点。 请 Emily 孙，请上台一下吧，谢谢你。 我从来没学啊，切蛋糕。今天这个太小了吧？今天没经费。好，请张正先生跟我们一起接土棒哦，谢谢你。 Baiklah rekan-rekan, kita akan membuka acara ini dengan potong tumpeng. Ini sekaligus sebagai tanda kita memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-72. Assalamualaikum. 那我们很高兴跟台博物馆合作，还有印尼学生会，然后一起来办在台湾办一个印尼国庆的活动。那
我觉得这个展现了印尼的文化的同时，也展现了台湾的宽容，台湾的包容性。那台湾是一个很多很多文化共组的一个岛屿，好，我们可以站着，可以坐着，可以躺着，坐在椅子上，坐在地上都是 OK 的。好，我们只要不一定免费了。那我们这个是那个印尼每次有庆典的时候就会弄一个这样，这个叫什么？ 东堡就是一个塔，我们叫姜黄曼塔，那我们就一起来切这个塔，然后庆祝印尼国庆。好，Terima kasih。谢谢小陈。Kita akan mulai proses pemotongan tumpeng yang akan dilakukan oleh Mr. Chan dan Ketua Mas Bakar ini. Teman-teman semua, perkenalkan saya adalah ketua dari acara ini. Baik, sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak kepada pihak museum yang sudah memberikan kesempatan kepada kita. Ini adalah acara parade budaya yang kedua. Saya ucapkan terima kasih banyak karena sudah memberikan kita kesempatan di sini. Saya juga berterima kasih kepada teman-teman semua yang sudah ikut berpartisipasi dalam acara kami hari ini. Saya harap teman-teman bisa menikmati acara hari ini. Bila ada kekurangan ataupun kesalahan, kami mohon maaf ya. Mungkin hanya itu saja yang saya sampaikan. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada para sponsor, baik itu dari museum, baik itu dari Brilliant Times, dari Tilang, dari Gavin Sumairo, dari semua sponsor, dan juga para partisipan yang akan ikut tampil, baik itu dari Singo Barong, dari Utebs, dari PSHT, dari Kapak Suci, dan dari semua teman-teman yang mau ikut. Saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Sekian dari saya. Selamat menikmati acara kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Mbak Kartini. Untuk teman-teman panitia, tolong mejanya diangkat sebentar. Terima kasih. Baiklah, kita akan memasuki acara selanjutnya, yaitu penampilan dari UT Dancer. UT Dancer ini adalah salah satu grup tari yang ada di Universitas Terbuka yang akan menyanyikan tari Sembah dari Lampung. Hao, Senzai, Daja, 我们要开始哦，有一个表演，就我们宏大的学生，他们要就是表演，就是想说大力神吧，从印尼的拉布。谢谢大家。这是最接近国庆的那个礼拜天。Sebelum tampil kita kasih aplaus yang meriah untuk teman-teman UT Dancer. 国庆日前是最后一个礼拜天，印尼国庆日前。我不知道是前还是后，反正挑一个。 Maaf ada kesalahan. Oke dong. Ini jadi ini buat dia. Macam cincin dia. Eh, aku mau nanya. Aku tadi dia belum sih. Ah, boleh uji dulu. Karena kita belum siapkan. Oke, saya tunggu sebentar ya, semuanya. Oh, maaf ya. Oh, maaf.